Horas ma di hita saluhutna. Horas. Mauliate ma parjolo tapasahat tu Amanta Pardenggan Basa, di saluhutna di balga ni asi ni roha ni Tuhanta, dipaloas hita marlas ni roha sahat tu bagasan partingkian on, lumobi ma di bagasan partingkian on, di anak dohot boru ni huria i, naung manjalo pasupasu pardongansaripeon sian adopan ni Tuhanta marhitehite huriana. Dison hami amang inang sian suhut parboru dohot suhut paranak, i ma sian tongatonga ni huria HKBP Batu Aji Baru, dison hami sian tongatonga ni parhalado na niuluhon ni amang pandita resort, dohot di angka sude punguan kategorial, dohot di angka ruas, i ma di gokhon dohot joujou ni secara khusus bona ni hasuhuton sian suhut parboru. Ala dongan sahuria, jala dongan parhalado, inang boru Napitupulu, keluarga Gultom, inang boru Napitupulu. Di hamu inang, tung mansai las do rohanami, di naung sahat, dipasahat Tuhan i marhitehite naposona pasupasu i tu ianakkonta. Jala i ma sihamauliatehononmuna, bereng hamu ma di uduran na sian hurianta, na niuluhon ni amang pandita dohot sude full time na adong di hurianta on, rap dison rap hami jongjong mangkalashon tu adopan ni Tuhanta. Tangiangnami ma marhitehite huria i, asa gabe keluarga na hinalomohon ni roha ni Debata. Keluarga na berbahagia, na tongtong unduk di adopan ni Tuhan i, jala na hinalomohon ni saluhut hita jolma manisia. Jala tongtong mangido hami tu Tuhanta asa dipasupasu ma di angka ulaon ni nasida, boi rap di bagasan angka las ni roha tu angka ari na mangihut on. Songon i ma nang di hamuna natuatuana, tongtong ma dilehon Tuhan di angka ragam ni las ni roha marhitehite hahipason, dohot di angka tiur ni angka pardalanan tu angka joloan ni ari on. Otik na hupasahat hami, Tuhanta ma na mamasumasu. Jala molo pe annon songon dalannami manghamauliatehon di ulaonta di bagas sadari on, di angka na hupasahat hami annon, Tuhanta ma na mamasumasu, asa gabe mangkorhon i di angka na uli na denggan di keluargamuna. Secara khusus di korps ni hita parhalado, adong do tapatupa songon sian dos ni tahinta i ma marhite tulip tumpak liat parhalado. Nga iboto inang non i songon dia jumlahna. Jadi, ba tung las ma rohanta sisada, las ni roha ma hita, nang tu angka ari na mangihut, di angka ulaon angka las ni roha pe. Songon i ma na boi hupasahat hami, dipasingkop amang pandita ma.